Manuta koe, kau le taua! Sauki ka koe, kau! Kau ia makoa, kau! Katoa e fai! Fai e mafai! Le manu! Sauia! Le manu Samoa! Le malo faifai! Le manu Samoa! Le malo faifai! Le manu Samoa lenei ua ou sau. Le isi manu o le atunuu. Ua ou sau nei ma le mea atu. O lou malosi ua atoatoa. E faatafa mai soso. Le alo lenei manu e Lau Samoa! Lau Samoa! Lau Samoa e o mai Samoa! Manu! I le manu see mai le tatou polokalame nei vaega o le afiafi, ia aua foi le faatalitanoaga le To'o Sports. Le manu tatou polokalame, ia aua foi ia faatalitanoaga i faagatama so o se faiva ma se tiute pei ona i ai alo ma tama fanau o le tatou atunuu. A o lenei la vaega o le afiafi, ia e faamalulu atu ona o a tatou masini, ia talosia au kilia le tatou auaunaga. O ia, o lea ua see mai se tasi o tatou malo faaaloalogia, ia e le tau faailo, ia pei ona matou tatalogo atu i se taimi ua sola, lea ua toai fanua lau toa Samoa, lau fetu Samoa, o alo ma tama fanau o le tatou atunuu, ia aua foi le lakapi liki. Ia faatasi mai sui o le tatou laulauafono le Komiti Faafoe, e le tau faailo le susuga i le faafeagaiga. Ia susu mai ma tala mai ao lau susuga Tofiga, malo le soifua manuia, faafetai mo le matou avanoa. Ia, faafetai tele lava i, ia, i lau Afioga Tootoo Manino, ia, o le fofoga foi o le tatou alaleo. E muamua ona faatalofa atu i le paia maualuga o le tapuaiga a Samoa. Faatalofa atu i le Afioga i le Ao o le Malo ma le Masiofo ma le saofaiga, ia, i sui mamalu o le Sui o le Fono o Sui Tofia. Ia, faatalofa atu foi i le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Smith, ia ma le Masiofo. Aemaise foi le malu o le Kapeneta. Ia, faatalofa foi le malu o le Palemene. Ia, e faatalofa atu ia Samoa na potopoto. Ia, aiga o Tupu, aiga o Ee, aiga o Papa ma aiga o Tafaifa, le usoga a Tumua ma Puletua ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tainane foi le motu i Sasae aua Sua ma le Vanua, Po ma Itulagi, Saulu ma Selaumua. Ia, Laniuseu Faatuiolemotu ma Tama o le Manuatele. Faatalofa atu paia maualuga o Samoa, ia, o taape ai i itu e fia o le lalolagi, ia, Niu Sila nei, Ausetalia, Hawaii ma atunuu uma. O sa ma faiga, ia, o paia e le popo e le avea, sa mai vavau, ia, a o le sa faaufigata foi outou sa ma faigata, ia, faatalofa atu suafa manumalo i si Keriso o le tatou Alii ma lo tatou Faaola, ia, magalo ai se tala i lenei vaega o le afiafi ma le faaaloalo tele. Ia, o le a ta seelua ia i lou sa e pei ona e saunoa lau susuga i le tama faifeau i lenei vaega o le afiafi. Ia manatu foi o lena sa fitaituga le Komiti Faafoe le laulauafono a le tatou Lakapiliki nisi o faamoemoega lenei afiafi ae fai ia ia lau susuga e fai ma fofoga o le Afioga i le Peresetene mamalu o le tatou au o le Toa Samoa ma le Fetu Samoa. Ia aua foi se tatou faatalatalanoaga lenei afiafi, a lau susuga tatou te le i seeloa i le polokalame o lenei afiafi, tulou le, ia se gagana foi e to lo matou faatauvaa, e a mai lau susuga i lou toai taunuu mai foi i lau fanua Aukilani nei, ou te iloa pe sa e fanau i fafo. Ia, o au ia mo le silafia, sa fanau ai i o i Tumua, i tatou atunuu. Ia, sa fanau i ina, ia, ae le i maua avanoa e tafaofao mai Niu Sila, ae pei e manaia si o tatou atunuu, ia, e pele i o tatou loto. Ae o le taunuu mai i le i Niu Sila nei, faafetai tele lava, matagofie mea uma i le faatali a le tatou atunuu, aemaise foi o le taunuu mai o le tatou au, ia manuia mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua ma le faaaloalo. Faafetai lau susuga i le tama faifeau. Ia, la matou agai atu ia, ia e tusa ma tapenapenaga a le tatou au, ia, i le Fetu Samoa aemaise le Toa Samoa. I lau susuga i le tama faifeau, o a mai tapenapenaga a tatou au e lua, ia aemaise foi se tasi o faamoemoe i lenei afiafi. Faafetai Tootoo. O le a mua atu sa matou tala i le faamoemoe lea faatoa maea atu nei. Ia, o lea faatoa matou foi mai faamalulu atu ai foi i le tatou polokalame, ona ua tuai le taunuu mai. Ia, sa matou o e, ia, e tulaga o le tauaoina o ofu foi, jersey presentation, ia le tatou au o le fetu Samoa. Ia lea sa amatalia i le lotu, ia ma fai ai lea faamoemoe taua tele sa aofia ai le mamalu o le tatou atunuu i matua ma aiga. Ia sa faatinoina lea i lenei afiafi. Ia o le taua lena o lenei afiafi, ia o le ua lagona e alo ma fanau tamaitai, ia le lagolago o le tatou i toeitiiti ona o le fale laitiiti le fale, ae sa faatumulia le fale sa fai ai i lenei afiafi, ia le lagolago a le tatou atunuu, ia fai ma sui o le tatou atunuu lautele, ia i le tusa i lenei afiafi ma le faamoemoe taua. O le autu o le faamoemoe ma tapenaga a le tatou au o le fetu Samoa, o le you belong. You belong. Lona uiga, we belong together, o tatou o Samoa. E le tau faapea a mea la e tau e sau loa i le au belong loa, leai. Tatou fananau mai lava o tatou Samoa, o lou sootaga lena ma lou gafa lena i le mea tau o oe o le Samoa moni. Lea la na tau tapena ai alo ma fanau tamaitai nei i o latou lagona, they belong, they are Samoans, o latou o alo ma fanau o tamaitai o io i mata ia o le tatou atunuu pele o Samoa. Lea la e tapena i luga o le feau taua lena ina ia lagona e alo ma fanau a le tatou atunuu. A o le tapenaga ia a le faiaoga, ia faiaoga ulu ma le pulega, ua matagofie tapenaga uma. E oo foi i alo ma fanau a tatou i tamaitai ua sauni mo le tauina o le taua i le aso sa, ia ua matua lelei tapena e tusa o le soifua maloloina, ia o le manava ma tulaga uma i le malosi o le tino, ia ma le mafaufau, ia e sili foi le malosi faaleagaga. Ia, o se tala atu lea ina ia nofo uta ma nofo filemu foi, ia ma ia mau ai le toavae i le tapuaiga a Samoa, ua lelei tapena le tatou au, ia mo le faamoemoe lea i le aso sa. O aso i totoe, o aso na e toe teuteu ai ma toe matimati ai nisi tapenaga ia mo le aso sa. Ma le faaaloalo i le itu lava lea tamaitai. A o le itu o le toa i alii, toa Samoa, faapena foi ona lelei tapenaga. O le aso, le aso malolo, ia na o ai nai fanau a tatou, ia e o e feiloai i nai aiga ma ia i le avanoa ua tuuina mai, ia taeao, ia toe fai isi tapenaga laiti, ia ma faatino ai la le tauaoina o latou laei i le au o le a filifilia mo le taaloga i le aso sa. O le autu o le tapenaga a alo ma fanau i le tausaga lenei, ia o le au faatasi. Le gata la i tamaitai, you belong, a o i i alii, togetherness, unity. Lona uiga au faatasi ia tama, faiaoga, faapena foi matua, aiga, Samoa, tapuai, au faatasi i le tapenaga o le tatou faamoemoe. O le tapenaga ia a alo ma fanau, ia, mo le silafia tatou i fetu o Samoa ma le Toa Samoa, e leai nisi o alo fanau tamaitai ma alii o faamanualia. Tapenaga o au ia na oo mai, ia, o lo o lelei, o lo o malolosi tama uma, ia, o lo o manuia foi a latou tapenaga mo le faamoemoe. Ma le faaaloalo, Tootoo. Malo, faafetai lau susuga i le tama faifeau, ia, aemaise foi nisi o vaega taua ia ua oo i ai lau saunoaga, ia, aua foi le sini autu o tapenapenaga a alo ma tama fanau. I lau susuga i le tama faifeau lau silasila o se taimi muamua i nisi o alo ma fanau o le a taaalo faatasi ai. Aemaise ai le maualuga ua i ai le taaloga i lo latou foi a taumafai i totonu o Ausetalia ma Niu Sila nei. Le silasila a lau susuga i le tama faifeau, ia, aemaise ai foi le sini autu lea ua e tapena ai, ia, alo ma tama fanau o le tatou atunuu, e ono tau manu ai le faamoemoe, ia, aemaise le lotogatasi o a tatou alo ma fanau mo le Aso Sa. Ia, o le o au o filifilia ia alo ma fanau ae e i tatou ia alo ma fanau e le o mafai ona filifilia mai. Ia ona o nisi o mafuaaga tuga pei o le faamanualia, ia e moomia ona o e toe tapena. Ae mo le silafia e le tatou atunuu, o tapenaga nei a le Fetu Samoa ma le Toa Samoa, o lea e tapena ma le faamoemoe e taualuga i le ipu o le lalolagi i le tausaga fou. O lea la e tapena atu ai le faamoemoe lea a tatou, o alo ma fanau filifilia, pei i le au ia a tama ma teine, o au o sili lea na malolosi, o lea ua i ai nei, alo ma fanau. Ua mafai ai foi ona aumai ia tatou alo ma fanau ia ua leva i le taaloga, ua tuufaatasi ma fanau o lea e fou mai faatoa taaalo, ina ia mafai ona soo tauau ma sosoo loto ma sosoo lagona, ina ia mafai ona tauave ai le faamoemoe lea o tatou. O le faamoemoe foi, ia e leai se faamoemoe faapea e iu vale le tapenaga ma le tausiga o alo fanau. E tasi lava le sini autu, ina ia manumalo. Aua a manumalo uma i taaloga e lua, lona uiga ua guarantee ia le final i le vaiaso lona fa. Aua o au e lua e final e fai la i Sydney, Australia, ia le final. Lona uiga e uma taaloga ia e lua le sosoo tatou i le vaiaso lenei ma le vaiaso fou, ia ona malolo loa laia. Ae afai la e mautinoa e malo uma le lua lea ua faamoemoe atoa na le tapenaga, ia ona mautinoa lea e final i Sydney, Australia, po o ai lava le au po o Australia po o Tonga, oi po o Niu Sila po o Tonga, o le a sao atu i le sailiga o le siamupini. A o le faamoemoe lava ia, ia o saili manu, o manu ia e saili e le tatou au. Ae manatua foi la oe tootoo, e le mafai ona maua e tatou alo ma fanau manu pe afai e tau na o tama, na o alo ma fanau. Ae a faapea e i ai faatasi ma le tapuaiga mamana a le tatou, tatou e mamana le mauli o le matua, mamana le mauli o le tapuaiga. A faapea la e au faatasi ma le mauli tapuai o tatou tagata, a, e le gata la ina tatalo ma tapuai amata atu i le aso pe afai e le i tatalo lava, a o le auai i le aso lea. Manatua la e moi a Niu Sila, home game a Niu Sila, o le malae o Niu Sila. Tatou o le moa folau. Lona uiga la, e moomia e le moa folau le lagolago a tatou ina ia mafai ona leotele atu le taualaau e faaosofia foi le tama taalo, ia ina ia matua ave atoa le malosi ma le ola e saili ai manu ia e le mananao ai le tatou atunuu. O le sini lena lea e i ai, ia aulia mauga silisili. Le mea sili lea i le mauga tumutumu o mauga o Samoa, ia aulia le mauga silisili, ia aulia e tatou mea silisili. Ia, pei o le agaga o le tapenaga lea e i ai, tino, mafaufau ma le agaga, ina ia o faatasi le moetolu lea o tapenaga o le soifua ma le ola o fanau, a atoa loa le moetolu lea, lona uiga, ua maua e tatou faamanuiaga a le Atua. Malo, malie le saunoaga a lau susuga Tama Faifeau. Faafetai o lea ua tumuai tutusa tapenaga pei ona e saunoa, ia aemaise ai le agai atu mo le Aso Sa nei i le faamoemoega a nai fanau. Lea ua e taua le tulaga lea la a agai atu ai se matou faafesili. Ia, manatu foi, ia, sa i ai foi nisi o a, manatu o le toatele o i le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i Aukilani Saute, ia, o lo o toatele ai le tatou atunuu. Ia, o sa matou faafesili atu i lau Afioga, ia, leaga lea sa matau i le Aso Lua e tusa ai foi ma le tapenaga a le tatou Fan Day, ia, e i ai se manatu e ono maua se avanoa e tapena ai le faamoemoe a le Toa i le Lumanai ma le Fetu, ia, i Aukilani Saute. Ia, o le mea o lo o toatele ai le tatou atunuu, ia, aemaise ai sau saunoaga mo le lagolago a le tatou atunuu i le alo atu mo le Aso Sa. Faafetai lava Toto. Ia, e matou te tauasu vai malu i puega i le ai o finagalo o le tatou atunuu. E saolele lava outou finagalo, ia i le faasea foi i le tulaga o le nofoaga na faatino ai lea faamoemoe. Ia, o le lagona lava ia ma le naunautaiga o le tatou Komiti Faafoe, ia tatou ma le tatou au foi, aemaise foi Lakapi Liki Samoa, ina ia fai i South Auckland, le mea o lo o i ai afifio ai ma papaaao ia le maualuga o le tatou atunuu. Peitai, ia, o sa faatino lava e Niu Sila lea tapenaga, ina ia fai faatasi ai ia tatou ma latou, ia lea na i ai ma le latou au. A o le agaga lava ia o le Komiti ma le tatou Lakapi Liki Samoa, ia fai i le nofoaga o lo o toatele ai le tatou atunuu. O le mea lea e faamalulu atu ai le tatou atunuu, ona o lea tulaga, ia, ua le au i le malosi o le tatou Komiti, ona o lea na pulea lava ma tapena ma faatino ia e le Lakapi Liki a Niu Sila. Ia pei o le tulaga lena e avatu ai ia faamaluluga ma faatoesega foi i le tatou atunuu, ia ona o le sao lelei o outou faagaulemalie foi outou finagalo, ia ae faamalulu atu ai ona o lea tulaga. Maimau e pe ana faapea o lea na mafai lava ona faatino, aua o le talosaga lena na ave, fanua e fai lava tatou i South Auckland, ia, fanua e le o le numera le la i ai tatou. A o le aso lea, pei ona silasila i ai, o le 99% o i latou na auai, ia, o tatou lava tagata Samoa. Ia, faafetai foi i le mamalu o le atunuu e alaala ma papaaao i lea nofoaga. sa mafai ona auai atu i le faamoemoe. Ia, ai foi nisi o tatou mai South Auckland, sa asa atu le pisi o le traffic. Ia, ona o le fia auai i lea faamoemoe ma le faaaloalo. Malie faafetai lau susuga i le tama faifeau, ia aemaise foi ma le tulaga lea. Ia, tasi ia foi atu, ia lau susuga tama faifeau, o le ala lava na matou ia i se matou fesili. Ia, e manaia lava e tonu lava manua ona o le fesili, ia e aumai lava i la outou laulauafono se tali, ia aua foi le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i Aukilani a Saute e pei ona silafia. Ia, o lea ua tatou i ai nei, ia o nai aso tatou taunuu loa lea i le faamoemoe i le Aso Sa. I lau susuga i le tama faifeau, ia aumaia se fanoga, ia pei foi ona i ai se faamoemoe mo le alo atu ai o le tatou atunuu i le aso Sapati, ia aua foi le sila tapuai a le tatou atunuu i nei Aukilani, ia aua foi le talosagaina o le lagolago mo a tatou alo ma tamafanau. O le matauina, e le gata o sui tuai o a tatou au lea ua foi mai, ia a o lea foi i ai ma alo ma tamafanau fou, o lea foi i ai ma nisi fou o lo o filogia i le filiga a susuga i faiaoga pei ona tapenapena atu ai i le Aso Sa lau susuga i le tama faifeau. Ia, faafetai tele tootoo o le mea muamua e, ia, aua e fia faafetaia tatou sponsors. Ia, o le IPFC a Samoa, ia, o lo o lagolago malosi i le tatou faamoemoe alii ma tamaitai. Faapena foi le kamupani a le Dynasty. Ia, o lagolago ia o lo o faaopoopo pea ma tapenaga o laei. Ia faapena foi le Pacific Money Transfer, Pacific Easy, sorry, Pacific Easy Money Transfer. Ia, o lo o lagolago malosi foi ia i le faatupeina o le tele o tatou faamoemoe o lo o tapena nei. Ia faapea foi ia le Eveni Samoa, ia o lo o tapenaina le tele o laei pe a outou silasila foi i ai. Ia o lo o tapenaina laei o le gata o alii ma tamaitai, ia a o pulega foi o au le faatinoina le faamoemoe lea. Faapea foi le ia le tanoa, ia faapea foi le vailima, ia faapena foi ia Matt Niuao, ia o kamupani lena o lo o lagolago mai i le tapenaga o le tatou faamoemoe. E le itiiti la le agaga faafetai tele o le tatou Rugby League Samoa, ia i tamalii foi o lo o pulea nei kamupani, ia i le tuu mai o le tauau, tuu mai ma le malosi, tuu mai ma le mafaufau, tuu mai ma le atotupe, ia e lagolago ai le tatou faamoemoe ma le tapenaga o lo o faia nei. O le mataupu lona lua lau Afioga Tootoo e silafia e le tatou atunuu, ia pei ona maua foi isi faasea ona o le Aso Sa. E pei o tatou e pei e taugase lava le fia matamata ona o le Aso Sa ona o tatou o le atunuu lolotu. Ia o le atunuu tapuai e pei e paia le Aso Sa, o lelei lava. Ia ae o le tulaga lea, e le mafai foi ona pulea e tatou aso faatulagaina mai e Ausetalia, le NRL, aso e faatulaga ai taaloga i taimi aso e taaalo ai. E le o se mea e mafai ona pulea e le tatou au ma le tatou board. Ae o le mea ia ua aumai e Ausetalia, lea tatou te alu ai ia, ae o le lotu ia e amata i le afa o le 8 le lotu. Ia o tatou tamaitai e amata i le 3, ia fai lava le lotu i le taeao, ia fai ma lau taumafataga lelei o le aoauli. Ioe, a te ua e moe ua moe gase, ia ae galo ai le tatou faamoemoe. Ia ona agai mai loa lea i le tatou malae taalo, o le a faatino ai. Aua o le au taaloga a tama o le 6, ia o teine o le itula e 3 nai tapenaga. Ia o taimi o le afiafi ua uma tapenaga ia o le Aso Sa, uma foi toanai i le Aso Sa. Ia ae omai ma aumai alo ma fanau, tatou te fiafia faatasi i lea faamoemoe. O se taimi muamua lea, o lea ua taalo ai faatasi le fetua o Samoa ma lautoa Samoa. O alo ma fanau tamaitai ma alo ma fanau alii, o lea ua o se taimi muamua lea, ia ua taalo faatasi ai i se aso e tasi, i se malae e tasi. Lona uiga la, tatou te o faatasi, a uma ona tatou patipati ma feei, ia ma tapuai ia tatou fetu Samoa, ia tatou te faatalitali, ia tatou tapuai. Ae na o le $20. $20 na i ai le tatou pau na i mo mea o bronze ticket, sa $30, la ua $20. E maua i so o se lala a le Pacific Easy Money Transfer, ia i Otara, Otahuhu, ia faapea foi le tatou i Magele. Ia o na e maua ai. A vavevave la, sa 30, $20 tagata matua, ae $10 ia alo ma fanau laiti. Na e faatau ai i ina, aua la e online, ia te i la ua fao uma e Niu Sila online, ia la e maua tatou lala ia, vavevave i ai, e faatau ai tatou ticket. Ne ua pau tatou tickets mai le 30 i le 20 ma tagata matutua. Ia, a o tickets ia, o mea foi e malatalata ai le malae, uma avatu ma lau fua, ia, o le a le mea, ia saini e tama taaalo pe a maea ia taaloga. Ae pei ona e saunoa, o la matou faaoloolomaau, o la matou tatalo ma la matou faatoga i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia, o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila, i Aukilani nei ma Niu Sila, e moomia lava e lau fetu Samoa ma lau toa Samoa lau tapuaiga i le malae. E moi e manaia le TV, ae a e latalata la i le malae, a e sili ona leotele lau valaau, aua e le lagona mai e le tama taalo i le TV lau valaau, ae a valaau la i autafa o le malae, a e toe faaopoopo i ai le isi malosi o le tama taalo, ia ma le teine taalo, ia ma maua ai le tatou malo lea saili, tatou saili faatasi, ia malo ma manu, ia o le faamoemoe i le Aso Sa. Ia o le mea lea, lou laei lanu moana ma lau tagavai o le atunuu, you know, la e tele, ia omai tatou patipati faatasi, ne i te i ua lanu uliuli atoa le malae, ia ae leai se lanu moana ma se lanu paepae muamua tatou o lo o i ai. Ia pei o le tatalo lea, Samoa e, ia ou toe tatalo atu le afifio maia, maliu maia, tala mai o ao, susu mai, tatou tapuaia faiva o alo ma tama fanau, le fetu Samoa, ia ma le toa Samoa. Vaiaso fou, ia tatou foi foi i Ausetalia, le tapuaiga Ausetalia, ia tatou faaauau ai le tapuaiga a le tatou fetu ma le toa Samoa. Ou te iloa foi, o la foi ua tapena mai ia Brisbane ia ma Ausetalia atoa, e faatali mai le tatou fetu Samoa ma le toa Samoa, ia mo lea faamoemoe i lea vaiaso i le taaloga ia ma le mate maatoga. Ia ma le faaaloalo, tootoo. Malie lava ua taumanu le saunoaga a lau susuga i le faafeagaiga aemaise foi le faamoemoe o lenei aso. Ia ua le toe tele se matou tala, lea lava ua e otooto vaega uma, ia lea foi ua faataoto se fanoga aua le tapuaiga a le tatou atunuu. Ia tau lava ona matou momoli atu le agaga faafetai, ia o le faaavanoa mai o lou taimi aemaise foi le faailo mo le atunuu, ia aua le faamoemoe o le a alo atu ai i le Aso Sa. Ia, tau manu ia tapenapenaga o totoe i lau susuga i le tama faifeau, aemaise le tatou au ma le komiti faafoe, ia aua ou te iloa e, ia, ne i te i ua i ai se tagata e lavea, ae ou te iloa lau susuga lea la la suia i le Aso Sa pe a i lau susuga tama faifeau. Ia, o le au, o le autu lava ia lautele o tapenaga a alo ma fanau i o tatou atunuu, le fetu Samoa ma le toa Samoa, tausi le va. Respect the sacred space. Ia, o le va la lena, le va lena lea e i ai ma le tapuaiga a le tatou atunuu, ma tatalo, ia ma faamoemoega ma faanaunautaiga o le tatou atunuu, e tausi vaatele la, ia i le tatou faamoemoe, ia i la outou tatalo ma le tapuaiga, aemaise o alo ma fanau, ina ia iu manuia le tausinioga, ia, a o se viiga tele o le Atua, aua e tausi faatasi ma le Atua i lea va, e ala ona paia le va, e paia le Atua o le na faia i tatou. Ma le faaaloalo tele, tootoo, o le faamanuiaga, manuia tele le tapuaiga a Samoa. E i ai mamalu, e i ai paia, e i ai faamanuiaga a le Atua i le tapuaiga a Samoa. Le gata ia Samoa e afio mai i le Ao o le Malo, ia o le Afioga i le Alii Palemia ma le Kapeneta ma le Palemene, ia faauluuluga o Ekalesia ma Ekalesia taitasi, aemaise foi le paia o le tatou atunuu i ona sa ma ona faiga, manuia lau tapuaiga tuitui, lau tapuaiga tatalo, ia au i le lagi lau tatalo, ia aua le Atua e faamanuia i alo ma tatou fanau. Manuia foi tootoo ma le polokalame, ia i ai le agaga o le Atua, ia faamanuia foi, maua le tofa, maua le uta, ia aua le faafoeina o lea faamoemoe taua, ia e molimoli atu foi ia se tatalo ia ma se manaoga o le Toa Samoa ma le Fetu Samoa, ia aua le tapuaiga a Samoa. Ma le faaaloalo tele. Ia, faafetai i lau susuga tama faifeau lena Samoa i lau faafofoga tapuai i lenei vaega o le afiafi. Ia, se saunoaga mai le susuga tama faifeau, le susuga ia Tofiga Tusiane, aemaise foi le laulauafono a le tatou Lakapiliki, tau manu tapenapenaga o totoe, lau susuga tama faifeau, tatou feiloai i le malae i le Aso Sa. Ia, manuia tele fuafuaga o totoe o lenei afiafi, alofa tele atu mo oe, aemaise foi le afioga ia Peseta, ia, aemaise le tatou au i lenei afiafi. Faafetai. Soifua. Soifua. Ia, lena Samoa, o tatou le itula e 10, faaauauina o le tatou polokalame lenei afiafi. Mo le silafia, o lea o le a faatino le tatou giveaway mo le double pass tickets e manumalo ai. Ia, la le toe se tele se matou upu, lea ua saunoa le susuga tama faifeau, o le tatou giveaway la, o le a faatino le tatou telefoni, vaeane le faafofoga a le tatou atunuu, lagolagosua, ia, vaai sau ticket. E $20, $10 tagata tamaiti laiti. O le pau lea, o lo o faagasolo i le isi 24 itula, masalo toeitiiti lava maea le 24 24 itula nei vaega o le afiafi. O le tatou giveaway lea la faatino, ia, pei ona saunoa le susuga tama faifeau, taimi ona ou faailo lea o lisi o tatou au, toe faamanatu le tatou atunuu, ia, aemaise ai foi nisi o otootoga o iuga na i ai taaloga o lenei vaiaso. Ae faafetai tama faifeau le susuga ia Tofiga, ia, aemaise foi le lagolagosua le afioga ia Peseta Tuala Ellen Stowers ma le tatou Pacific Easy, ia, ua afua ai ona mafai le tatou faatalatalanoaga lenei afiafi. O le tatou O le tatou taaloga la po o le giveaway lenei afiafi e faapei. Tasi lava le fesili, e te valaau mai i le numera o le tatou telefoni 0800 000 531. 0800 000 531. O le tatou fesili, tau mai ia te au, o ai tama e toalua o lo o filifilia i le Toa Samoa, leaga lea ua uma ona fai le fesili a le Fetu Samoa analeila, le aoauli. O le tatou double pass lea, lua pepa, tasi le fesili. Lua faaigoa mai tama taaalo e lua o lo o filifilia i le Toa Samoa e mai le New Zealand Warriors. Lua tama taaalo a le New Zealand Warriors, ia o lo o filifilia, ia po o lo o i totonu o le lisi o lau Toa Samoa. E le faatagaina luga o le apiofoliga. E tatau lava ona e valaau mai. Numera lena o le telefoni, 0800 000 531, 0800 000 531. Numera lena o le tatou telefoni, e te valaau mai ai. Tuu atu pea le avanoa, ia, i le tatou atunuu, afai o lena e te, e le i maua lava sau pepa matamata. Double pass, ia, lea ua sau le tatou valaau, tatou le vave. Ia, i lenei vaega o le afiafi, talofa le tatou valaau. Talofa lau afioga, o Semi lea valaau ku i Christchurch. Soifua manuia, Semi? O Semi le suafa? Ia, o Semi. Semi Ia, malo. Ia, o lea na e maua mai le tatou fesili lenei vaega o le afiafi, lau afioga? Ia, o lea lava lau susuga le alii aoao. Ia, faafetai. Ia, sau taua. I faaigoa mai sui taaalo a le New Zealand Warriors o lo o i le tatou au o le Toa Samoa. Ia, o le kama o Tuivasa Sheck. Ia, ma le alii lea o Harris Tavita. Tavita. Toe sau tasi. O Tuivasa Sheck ma Harris Tavita. Ioe, faafetai. Semi le suafa a. Mai Kalaisitete, ia sao atoatoa. Faafetai. A o lea la e te valaau mai Kalaisitete lau afioga? Ia, o le kiloga a mafai e i ai ngai ou aiga i ngai Okilangi ngai ngai Mangere ma Otara. Okay. O kiloga e le mafai ona ou laku, ae pe mafai ona makamaka ai latou pe a faapea. Ia, ea, e te finagalo malie faamolemole Semi, Semi, e te onosai mai luga o le tatou laina faamolemole. Ia, okay, ua lelei. Ia, ua lelei, faafetai, onosai mai. Ia, faafetai. Ia, lena Samoa, ia, lea ua, o lea ua manumalo le susuga ia Semi Fakolevave. Ia e faapena lava faiga o le tatou taaloga lenei afiafi, toalua alo Samoa, New Zealand Warriors, e i ai le mafuaaga na ala ai ona fesili i le New Zealand Warriors. O le tatou au i nei i Niu Sila, ia, o lo o filifilia mai ai le susuga ia Roger Tuivasa Sheck, ia ma le susuga ia Harris Tavita, ia pei ona taua le susuga ia Semi. Faafetai Semi, ia o nisi o vaega o totoe o totoga tala o taaloga lenei afiafi aua foi le silafia le tatou atunuu, lea ua faamaea a le taamilosaga lona 11 lea sa faamaea le vaiaso na tea nei, a o taaloga la nei o totoe o le tatou NPC po o taaloga faaitumalo see mai ai lenei vaiaso Otago ma Bay of Plenty aso a taeao i le afiafi. Canterbury ma Hawke's Bay, ia o taaloga la na e lua i le aso a taeao i le afiafi, ia ona taualuga loa lea o le taamilosaga faaitumalo suega siampini i le vaiaso fou le Aso Toonai 25 o Oketopa pe a avatu i ai le soifua ma le ola. O nisi o vaega aua le silafia e le tatou atunuu, o le lisi la lenei o a tatou au. Fetu Samoa, Tamaitai a Aneta Claudia Nuuausala, Belinda Dane, Laika Clark, Destiny Brill, Destiny Mino Sinapati, Elisa Lopamaua, Ella Day, ye Harrison Leaunoa, Estanoa Faitala Mariner, Jessica Patea, GT Faifua, Lindsay Tui, Mercedes Tualelei Siala, Niao Williams Guthrie, Pauline Biliae Razabu, Pihuka Berryman Duff, Rev Lee Alo, Sarina Masanga, Shalom Sawaso, Sienna Lofipo, Simona Simone Kapani, Talaia Fuimaono ma Tavana Papali'i. Ia, o le lisi la lena a le tatou Fetu Samoa aua le taaloga o le a alo atu i ai. O le tatou Toa Samoa, toe faamanatu i le silafia le tatou atunuu. Roger Tuivasa Sheik, Murray Taulagi, Isako Tango, Isaac Tango, Dane, Dane Mariner, Brian To'o, Blaze Talagi Seuala, Jerome Luai o le susuga i le kapiteni, Josh Papali'i, Jazz Tevaga, Payne Haas, Jeremiah Nanai, Jayden Su'a, Junior Paulo. Tatou interchange, susuga ia Chanel Harris Tavita, Simi Sasagi, Terrell May ma Francis Molo. O nisi o sui faaleoleo pea mo le agai i luma o po extended bench, Benaia Ioelu, Ata Mariota, Clayton Faulalo, ia ma le susuga ia Lika King Togia. Ia, o le lisi la lena o le tatou Toa Samoa, aemaise foi le Fetu Samoa, ia, e aua le agai atu ai foi i tatou taaloga pei ona silafia. Aua ne i galo ia te oe, o lo o i ai le tatou double pass o totoe, ia, aua foi le tatou polokalame o le a see mai ai le susuga i le faafeagaiga, aemaise le Tuneva o le po, mo le, aemaise le polokalame o le paupau, polokalame o le aganuu pe a maea le tatou afiafi manuia. O toe taaloga o toe o le tatou Aukilani Samoa pei ona faagasolo i lenei vaiaso, avatu ai le soifua ma le ola. O semifinals i le malae numera 1, afa le itula e 3 i le Aso Toonai a loloma nei, o Saleimoa ma Tamalemau mai Vaimoso. Malae numera 2 i le 1 i le aoauli, o Blackie S Vaiala ma Siumu. O le malae numera 3, 1 i le aoauli, a Nations ma Nofoalii. O le malae numera 1 12, o le bowl semifinal lea a le Apia Maroons, aemaise foi le Ulumoega Tuai. O Salani, ia, o lea ua agai sao atu lava e talitali mai le bowl final. O lona uiga, o lo o faatalitali au ia totoe, ia ona iloa loa laia o le suiga siampini mo le vaiaso fou. Ia, o vaega na. Aua le silafia e le tatou atunuu, ia pei ona agai atu ai le savaliga foi o lenei vaiaso, manatua o le vaiaso na tea nei o nisi o iuga sa i ai a tatou taaloga. Sa taalo ai Iva ma Sataoa, manumalo Sataoa 31 i le 17. I le taaloga le va o Malisi o lo o i ai le talitā, po o le Cup Quarter Final muamua le la. Sa manumalo ai Malisi Old Boys 57 i le 10 a Nofoalii. See mai Lupesoaga ma Agiagi, ia, ma le taaloga ma Leulumoega, manumalo Lupesoaga 24 i le 21. I le taaloga Tama o le Mau, aemaise foi Siumu, manumalo Tama o le Mau mai Vaimoso 33 i le 20 mai Siumu. I le taaloga le va o Blackie Yes ma le Saleimoa, manumalo Saleimoa 20 i le 10 a le Blackie Yes. See mai ai i nisi o taaloga sa faagasolo i le Aso Toonai lava lea, Nations Auckland Samoa ma United Brothers Auckland Samoa, manumalo United Brothers 38 ana ai i le 21 a le Nations. Ia, o taaloga na pei ona i iuga lena vaiaso, ia aua ne i galo, ia, tatou Aukilani Samoa, tuusao mai faasalalauga TR Marketing, lagolagosua le afioga ia Leaupepe Talai Junior Lene, ia, aemaise foi le fetalaiga i Asiata, ia, ma le Radio Samoa, ia, e te maua ai, ia, tatou taaloga tuusao mai live i le Aso Toonai nei. le ava tele ma le faaaloalo. Ia, ua taualuga atu ai foi ma le tatou polokalame le afiafi manuia, aemaise le Toa Sports i lenei afiafi. Ia, ave le faamalo i le susuga ia Semi, lea ua manumalo ia tatou pepa matamata. Ia, pei ona i ai lenei afiafi, double pass, manumalo i le susuga ia Semi mai Kalaisitete nei vaega o le afiafi. O alofaaga momoli, ia, le tatou laulau a fono le lakapi liki, ia, le fetalaiga ia Fiu Faaulutane Poni Faasio Vasa, afioga i le Peresetene, afioga i le Sui Peresetene ia Toilolo Klaas Stansna, ia, aemaise foi le afioga i le Failautusi Laulu Lafao Leauanae Tuugatiti Leo Leauanae. Ia, aemaise si a tatou tama faifeau o lo o fai ma fofoga taumomoli, fai foi ma tatou spokesperson na le Toa Samoa ma le Fetu Samoa, le susuga tama faifeau ia Tofiga, ia, pei ona i ai le tatou mafutaga lenei afiafi. Aua ne i galo sau pepa matamata agai i le Pacific Easy Money, ia saili le afioga ia Peseta Tuala ma le auaunaga Ellen Stowers Pacific Easy. Ia, i lenei vaega o le afiafi, taualuga atu ai se tautua mo oe Samoa, manuia tele, ia faamoemoega o totoe lenei po, aemaise foi nisi o tatou polokalame, ae ia manatua i lau tatalo, lau tapuaiga, Fetu Samoa ma le Toa Samoa i le aso sa a loloma nei, pe a avatu i le soifua ma le ola, mai atu tolu manino, ia manuia tele lenei afiafi, tofa soifua. Mo tupe faamomoli Samoa, manatua loa le Pacific Easy. O lo o faaauau pea le tatou faapitoa e na o le $5 totogi pe a e faaaogaina le Pacific Easy app e faatino ai au tupe faamomoli mai lau telefoni feaveai. O lo o avanoa foi le tatou direct transfer, tiposi mai ai au tupe i le tatou account ma faamalieina fesili i luga o le telefoni ma faatino le lafoina o lau tupe ae i ai aiaiga faapitoa. Mo le totogiina o pili o le vai, moli, teugatupe i so o se faletupe i Samoa, pe totogi ni nonogatupe i le NPF, Samoa House Corporation po o le Samoa Land ma so o se auaunaga i Samoa, o lo o mafai ona faatino uma i le tatou auaunaga le Easy Pay. Manatua, e lata i le 70 a tatou lala ua faasopolia ai Niu Sila, faapea o tatou ofisa e tolu i Otara, Otāhuhu ma Māngere. Pe faaaoga le Pacific Easy App po o le Direct Transfer e faasao ai lou taimi, ae sili atu ona faasaoina au tupe ua taugata le penisini. Mo nisi o faamatalaga, valaau le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa.